Ҫӑва тухсан, халӑх отпуска кайма тытӑнсан хваттер вӑррисем те вӑранаҫҫӗ. Криминаллӑ хроникӑра вӑрлассипе ҫыхӑннӑ преступленисем малти вырӑна тухса тӑраҫҫӗ. Вӑрӑсенчен мӗнле сыхланмалла? Ҫакӑн пирки ӑнлантармашкӑн полици ӗҫченӗсем журналистсене пуҫтарчӗҫ. Раҫҫей Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Жуковец полковник лару-тӑрӑва тӗплӗн сӑнласа памашкӑн тӑрӑшрӗ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра тӗп хулара ҫынсен харпӑрлӑхне хапсӑнса вӑрра кӗнӗ 70 преступлени шута илнӗ. Вӗсенчен 34-шне полицин уҫса памашкӑн май килнӗ. Валерий Иванович ҫирӗплетнӗ тӑрӑх преступниксем ытларах чухне хӑйсен хура ӗҫне алӑка ҫӗмӗрсе тата ҫара уҫҫисене юраттарса тунӑ. Кӑҫал ун пекки 47 тӗслӗх шута илнӗ. Хулари общежитисенче вӑрӑсем питӗ хунаса кайнине палӑртаҫҫӗ. Алӑксене йӗркеле питӗрменрен унта час-часах япаласем ҫухалаҫҫӗ. Полици пуҫлӑхӗ ҫирӗплетнӗ тӑрӑх кӑҫал Шупашкарта питӗ ӑста вӑрӑсен ушкӑнне тытса чармашкӑн май килнӗ. Вӗсем ют ҫын харпӑрлӑхне вӑрлассипе ҫыхӑннӑ сакӑр преступлени тунӑ иккен. Суд ҫав пӳтсӗрсен хура ӗҫне тивӗҫлӗ хак парса вӗсене нумай ҫуллӑха тӗрмене хупса лартмашкӑн йышӑннӑ. Брифингра харпӑр хӑй ҫуртне вӑрӑсенчен упрамашкӑн сӗнӳсем те панӑ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.